ကျွန်တော်တို့ ဒီရခိုင်ပြည်နယ်မှာနေတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေ၊ ရိုဟင်ဂျာတိုင်းရင်းသားတွေပေါ့၊ သူများတွေကတော့ ခေါ်မခေါ်မသိဘူး၊ ကျွန်တော့်အခေါ်၊ သူများ ကျွန်တော် ဂရုမစိုက်ဘူး။ ကျွန်တော့်အခေါ်၊ ကျွန်တော် အကုန်လုံးကို လူသားအဖြစ် အသိအမှတ်ပြုတယ်။ ရိုဟင်ဂျာတွေက ဒီဒေသမှာ တစ်ချိန်လုံးနေလာတာ။ ကမ္ဘာပေါ်ထဲက ရိုဟင်ဂျာတွေက ဒီဒေသမှာရှိတဲ့အတွက် ကျွန်တော်က ဌာနေတိုင်းရင်းသား၊ ဌာနေတိုင်းရင်းသားတွေ မဟုတ်ဘူး။ အမြဲတမ်းနေတဲ့ တိုင်းရင်းသားဆိုပြီး ကျွန်တော့်အခေါ်။ ဒါကို ဗမာပြည်မှာကျတော့ အခေါ်တွေကလည်း အမျိုးမျိုးရှိတယ်။ အစိုးရက အသိအမှတ်မပြုဘူးတို့၊ ဟိုလူက အသိအမှတ်မပြုတို့၊ ကျွန်တော် အသိအမှတ်ပြုတယ် အကုန်လုံး။ အဲ့တော့ ဒီရိုဟင်ဂျာတိုင်းရင်းသားတွေက တစ်ချိန်လုံး မဲပေးခွင့်ရှိလာတယ်။ Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík, 6 mac, 2021, aijjar 6 bazer hóbor. Añí de Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. UN e átiyar no besito hoiyé Bormare, Bormaye no mani buli hoiyé UN ore. UN e Bormare átiyar no besito hoiyé de híyan UN or Jinibar boithókor mazé duniyai thíyare hálot buzi mocara gorí, duniyai thíyar sabot loiyóre 119 dece bút diyé UN or mazé. Bútte bekkínolla goijjé. Héçe thong aicá fummikká ziyán sóba asé duniyar fukdhák. Tóile e fukdhákor manúic ziín asé, Pakistan, Bangladec, India, Sina uddá só héçe bútore. Átiyar no besito hoiyé de héçe Sinaye uddá mati no fare, ebaror ibár mazé bicí hótara óiye. Sina uddá só ar dase Indonesia, Malaysia, Thailand, Laos, íkkar bekkúariya. 36 dece nizam mai táikki kissú no hoór. Ekkán dec, íto onno far mazé, hé dase kenkua goijjé de, éçe kenkua bút diyé. Añí no mani Bormar mazé, Belarus hoódde yían. Añí Bormar mazé bút odde, átiyar no besito hoódde yían, añí no mani e hotá ari. Lekin duniyai bekkúne mainné. Sina uddá nizam mari roiyé. Indiyar zibá uggúa niki, Indiyar dase embassy UN or mazé zibá táke manúic. Híbaye hoódde, Bormare, Bormar sairó dahottí, ASEAN só sairó dahottí ziín dec asé, iínottí Bormare hoóde agor rupe saitó mone hoór. Hétalla bekkíne nizam mari dase sum mari táikke de bút no diyóre. No besiyó mone hoór, bút no besi, bonduk no besito hoiyér ar, no besiyó mone no hoór, nizam mari roonor motolob óiye de, e lamar dec ziín asé, iín bekkúnottí Bormare age zendilla ze cántir Borma accíl, kamiyabor Borma accíl, duniyai bekkúa attú Bormar mazé sobse dhoóñr dhigiri accíl de, Bormattú dhigiri loilé íba dhigiri dhoóñr óito de. Ruáñgor thiya boruna man accíl de, wokto íba tiri. Tóile Bormar dhigiri dhoóñr accíl de, híntu zaite zaite dhigiri Singapur zaiyóre Amerika foóñiccé dhigiri dhoóñr gín. Héçe zagói fori fonná foribólla, age Bormát zaito de. Hé dec ín hoóde, dec íanoré abbaró héndilla, sairó dahót ziranottú héndilla banaitó mone hoódde hétalla, hítara hoóde kenkua no goré de huni ki. Yába hone hoódde Indiyar dase temme zibá asé, ambassador zibá asé, íbaye hoódde. Tóile e cis yián loiyóre buzá zane, Min Aung Hlaing e cánti óito dibo de yián, yián loi to buzá no za. Átiyar no besibó hoódde hone no besibó de. Bonduk no besibó en hoódde hone no besibó de. Duiyán sairgán decor mazé, duniyair mazé larái homito no de, só. Ebbar larái doóñr ói zagói de dec híinor mazé ar larái nohome, cóñço no. Ar cóñço no. Mok loiyóre Bormá loi baijjé hoódde iín, ibá óilde uggúa drama. Mok loiyóre Bormá loi baijjíl en hoódde ibá uggúa drama. Ehón Bormá sorkar loiyóre zibá pablik loi baijjé bóli iyóre duniyai bekkúa dahá zar, ibá óilde sure, ibá óilde guarantee. Kiyólla, tará uggúa zottót bitú iye banaiyé. Uggúa militeri táite decór mazé 3-4 lak, 5 lak boinna militeri. Ar uggúa militeri boni faron hoódde iín nattefak óiye dé tállai, híyan nattefakor silsila. Duniyai thíyaye bút diyé dé héçe aró diyan ekkán hotá hoiyé dé, mani ki, militerire hoódde ki, tui ana ziyán sín goijjós, hári loi felaiyós, híyan ítarare gosái diyó dode. Palimentor MP ókkol dhakiyóre gosái diyó dode. Tamada eçe asé, raza eçe asé, razar átor mazé fargarai di. En hoó dode. Aijjó udda duniyaiye yían hoóat táikke. Íte ehón fargarai dile mottor oçé thík. Ar ene fargaraiyó di faren né. Hítara 2008-or kanun zodi báñgi félai dé óile, 2021-or kanun uggúa no banaibó né. Híbar mazé Aung San Suu Kyi re ar thaim fong húdda táito no dibó ítara. Tará zodi basaiyóre zodi dec tarár átot raái faijjé dé óile, ítarar átot dec raái faijjé dé óile te koum furai giyói. Bormar militerir átot zodi dec táikke dé óile, Borma koum furai giyói. Ehón udda ze koumor hé fikir, fottí state-ot, fottí subar mazé hode añárar state-or mazé maramari goríba, añárar bútotti góliyóre gorí faribá de, training añárar bútotti ówa foribó, añárar maincór fúañti yó zaa foribó. Tuñí uggúa mon zekká añárar state-or mazé góli hoijja gorí no faribá. Toi saádde ki yían, mani zar zar suba tete alok gorí felaito saádde. Háñttam boni zoggói. Héndilla ari. Te héçe bútore cántir sáñte, hotábattárar sáñte di félaito saádde yían óiye de honnán? Kiyá? Mok koum bicí norom, bicí naettefak, bicí obuz, kissú demak nái. Keén? Mok koum bicí norom, bicí naettefak, bicí obuz, kissú demak nái. Tóile héndilla hodún maincé faáth tulí aní nofaré. 1948-ot dec azad óiye lóta zedún faáth tulí ainné, kamiyab ók edde noók, tolerance goijjé dé zedún faáth tulí ainné, iín beggún Ruáingaye. Fatigonsi, Matigonsi, Usala, Zobana, Tobana hoódde híin Ruáingar fúañti cámil goríyoré aiccé dé. Buddí eçé, Ruáingattú dekíyoré ítara eggúa faáth goré dé. Noóile nái taráttu. Kiyá? Taakotó nái, demakó nái, buddíyo hédun nái, obusó gorí faribár surot nái. Toi endilla de yían hoói fari, Min Aung Hlaing e zaga yíanollá íte fáñcir ordar fadde. Zaga yíanor mazé jenosaid goijjé dé íte. Hétolla zaga yíanor mazé jenosaid goijjé dé, hétolla zaga yían híte táite. Te tará átot táite ar zonoré gosái dedde óile maramari goríyoré tarár átottí zoggói. Itar hotá óiye dé, Min Aung Hlaingor hotá óilde ki, koum híbale híbale maramari goríyoré zodi noziteré hoilé, musolman edde Moge maramari gorí ezzon loi ezzon noziteré hoilé, Borma aníyoré maribó. Moge. Bormare fargare aníyoré maribó. Zittén hoilé ítare durot sorkar boniyoré táibo, nozitíle Borma aníyoré maribó. Min Aung Hlaing. Tóile zodi se dec yían zargói dé óileyo, Bormar átottí neli zargói dé óileyo, kuaicca gorí Mogor átot táile táibo, ab zargói dé óileyo Mogor átottí zaibói, Min Aung Hlaingor átottí nozaibó. Mogor átottí zaibói. Raái faribó de yían de biccác noó. Kiyá? Ar uggúa koumoré nuksan goríyoré honókiye uggúa koume cánti faibó hoódde ói nofaré. Añára gorí fariyum de, añára udda táile, añárar udda loilé fúañti íba kessú óibar asé. Túra bohút tarár bák boli rakíyoré kessú goríbar asé de. Orna, na tar kessú óibar asé, na añára kessú ficcá zaibar asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.